yan. Dami oh. Oy, kitang-kitan, dami. Yan na pa, hinatak na yung lambat. Dami niyan pa eh. Uy! Matalon-talon na, ang dami oh. Dami oh. Bro, Ano yan? Uy, ayan na, ayan na. Sinasabi ko. Grabe oh. Ano, buhat mo yan? Ano oh? Puno lahat ng bulsa pa eh. Ay, grabe, dami. Sobrang dami. Oh? Ala ka, dami. Grabe, tumangat to. Buhat mo yan? Dami. Yung may angat yan. Bangat, ate, babuhat. Ate, punong-puno. Wala na. Pagandog. Punong-puno yung bulsa. Isa, dalawa. Hey. Ay, Kaya, hindi. wala. Yan. Hindi kaya? Kaya? Puno eh oh. Parang nasa 50 kilos na yan eh. Oh. Ah, grabe yan palang oh. Uy. Naiwan pa yung kalahati ng lambat. Grabe. Tayo na. Wala, punong-puno. Grabe ah. Pa, isa na lang. Kaya mo yan. Isa na lang. Ano, baka sumabit. Grabe, punong-puno talaga. Sobrang dami niya, no? Pa, sumabit yung lambat. Oh, grabe. Puno.